Buenos días, mi nombre es Oscar Robles Domínguez, soy de la carrera de Ingeniería Bioquímica y el día de hoy les voy a presentar la solución a un ejercicio de cálculo diferencial. El ejercicio dice así: demostrar, usando la definición de derivada, que la derivada del logaritmo natural de x es igual a 1 sobre x. Recordando un poco la definición de derivada, tenemos que para una función f de x dada, su derivada f' de x será igual al límite cuando h tiende a 0 de la función f de x más un incremento h menos la función original sobre el incremento h. Entonces nosotros tenemos que nuestra función original es el logaritmo natural de x y debemos demostrar que su función derivada es igual a 1 sobre x. Sustituimos los valores de nuestra función original, el logaritmo natural de x, en la definición de derivada y nos queda la expresión que tenemos ahí. De acuerdo a las propiedades de los logaritmos, tenemos que una resta de logaritmos es igual al logaritmo de un cociente. Entonces podemos sustituir esta resta de logaritmos que tenemos en el numerador y la reescribimos como logaritmo natural de x más h sobre x, y todo esto dividido entre h. Separando los términos y resolviendo, ahora nos queda que tenemos el logaritmo natural de 1 más h sobre x. Para el caso del denominador podemos multiplicar por 1, o en este caso por el factor x sobre x, que es equivalente a 1, por lo que la ecuación no se altera. Entonces, resolviendo este cociente que nos quedó ahora, tenemos que la función f' de x será igual al límite cuando h tiende a 0 del factor x sobre x por h, y eso multiplicando el logaritmo natural de 1 más h sobre x. Podemos separar este factor x sobre x por h en dos factores más y nos quedarían que es igual a 1 sobre x por x sobre h, y todo esto multiplicando el logaritmo natural de 1 más h sobre x. Ahora, utilizando una nueva propiedad de los logaritmos, tenemos que si multiplicamos un factor b por un logaritmo de a, esta es equivalente al logaritmo de a elevado a ese factor b. Entonces tomamos como factor b el x sobre h y reescribimos la ecuación, por lo que nos quedaría que la función f' de x es igual al límite cuando h tiende a 0 de 1 sobre x por el logaritmo natural de 1 más h sobre x elevado a la x sobre h. Ahora, teniendo la expresión de aquí, ya podemos calcular el límite cuando h tiende a 0. Pero recordando un poco, tenemos que cuando el exponente, en este caso x sobre h, tiende a un número muy grande, el límite se reduce al número e. Esto es fácilmente visualizable si dividimos x entre 1, nos da 1. Si dividiéramos x sobre 2 entre un medio, nos daría 2x. Si lo dividimos entre un cuarto, sería 4x. Entonces, cada que nos acercamos a 0, el factor se va haciendo más grande, por lo cual este límite se reduce al logaritmo natural de e. Entonces, resolviendo, sabemos que el logaritmo natural del e es equivalente a 1, y entonces nuestro resultado se reduce a f' de x, que es igual a 1, y así queda demostrada que la derivada de la función logaritmo natural de x es igual a 1 sobre x.